Tahu. Yang mancing pembuangan cepong. Ciana, Ini bungkus lho. mantap. Iyalah, kebare aku main terus siji. Oh, wih. Iya. Keting. Baung. Mantap. Nah, ngono ki foto ya. Lagu. Aku jadi kameramen ya. Udah kayak strike ya. Oh, mak malah mancing keting, mancingnya telu. Wos, oh mak. Tersangkut sudah dilepas. PE mongko kuwi. Oh. Ekspresi ini lho bang. Oh, PE telek iki. Weh. Ah, ternyata strike-nya. Mancing mantap. Kayaknya apa, Pak? Ini bahasa gaulnya melem. Oh, mata merah nih. Wajar. Strike kayu. Kapan saudara. Ini bebek. Wih, walah. Mancing itu, Pak. Wus, wah, mak. Wis, wis. Wah, iki cedhek iki, San. Heeh, cilik.
Mantap. Ah. Oh, mak. Banyak kali dah, Bang. Mantap sekali, Bu. Itu yang besar itu. 5.000. Mbak, ikan apa ini, Pak, namanya, Pak? Ikan ngongong. Yolah, buah, aku sedang kasih video. Mantap. Mantap. Mau gape. Jadi video gitu. Wes lah. Yalah. Mantap sekali. Itu aku. Menek ulone kuwi. Asma ulone. Oh, dapat lah. Kita ora. Papat. Papat. Ikan untuk papat setengah hari. Lah aku Iki apa lho. jenenge iki? Oh, itu ikan dundung. Ikan pelus. Oke juga. Plus, iyalah. Lele oleh piro? Lele ora 7. Yakin gue. Oh ya wes. Lele terang lewat. Wes ya. Ya, terima kasih lah.